Assalamu alaikum everyone, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijja añára cíkiyum de kessú mozar mozar English word añárár zubanor mazé. So, let's begin. Bicí kucíc goijjí tuáñre buzáibolla. I have tried a lot to make you understand. Kintu barbar fail ói giyói. But I have failed again and again. Honóbabe tuáñre buzái nofarí. Couldn't make you understand anyway. Hodún aññí tuáñre ador gorí. How much do I love you? Aññí báffilam eddin tuñí buzíba añár muhábbot. I thought you will understand my love one day. Kintu tuñí buzíbar kucíc nogoró. But you don't try to understand. Aijja tuñí oinno ekzonor. You are another one's today. Añáre hañdaiyóre, making me cry.